Tere tulemast Talendikogemuse labori neljandasse saatesse. Mina olen Henri ja olen Jontese hindamiste haabi juht. Täna olemegi tulnud siia rääkima natuke põhjalikumalt hindamisest, et mis see hindamine on, mis on selle väärtus nii organisatsioonile, juhile, kui ka samuti talendile endale ning millal ja miks kedagi see peaks hindama. Ja enda kogemuste teadmisi on tulnud siia jagama Eesti Energia, kes on aastaid juba väga läbimõeldud ja efektiivselt kogu oma organisatsioonis hindamist kasutanud. Ja seda mitte ainult värbamisprotsessis, vaid ka töötajate arendusprotsessis. Ja enda teadmisi ja kogemusi on tulnud meiega jagama Eesti Energia juhatuse liige Laine Pajo ja personalipartner Anni Milberg. Tere! Tere! Tervist! Aga algatuseks äkki te tutvustate ennast natuke, et kes te olete ja millega te igapäevaselt tegelete? Anni? Jaa, minu nimi on siis Anni Milberg. Olen Eesti Energias töötanud ligi 7 aastat. Ja viimased 3 aastat siis strateegilise partneri rollis olnud. Kokku on siis üldse HR-valdkonnas kogemust 15 aastat. Ja tänases töös siis vastutan selle eest, et Eesti Energia kontsernis oleks töötaja kogemus parimal viisil juhitud, et me värbaksime talente, arendaksime neid. Lisaks panustan sellesse, et edendada koostööd, ja arendada siis juhtimiskvaliteeti ja organisatsioonikultuuri. Ja minu toetavad üksused siis asuvad Eestis, Lätis, Leedus ja Poolas. Mm-hmm. Raine? Tere! Minul on olnud ka pikk kogemus Eesti Energias juba ja mul on olnud võimalus vedada Eesti Energias selliseid keerulised projekte, pikemaid projekte. Mul on olnud erinevaid meeskondi, kes on olnud minu otsealluvad, kes on olnud ka minu nii-öelda maatriksina minu meeskonnas. Osa projekte on läinud paremini. Enamus on läinud midagi hästi, aga on ka mõned ebaõnnestunud projektid. Mul on kogemus meeskondade moodustamisel. Päris palju oleme tegelenud ka oma meeskonna arendamisega, et juhtimiskvaliteeti parandada. Olen päris palju kogemust ka inimeste värbamisel, kahjuks ka lepingute lõpetamisel ja hindamine on olnud alati üks osa nii-öelda minu kui juhi tööst. Mm-hmm. Aga Anni, personalipartneriga puutus igapäevaselt personali teemadega kokku ja hindamine on üks kindlasti nende seast. Äkki sa selgitad natuke, et mida hindamine sinu jaoks endast kujutab? Hea meelega. Et minu hinnangul on siis hindamine protsess või tegevuste või meetodite kogu, mille kaudu siis saada lisainformatsiooni kokkulepitud siis hindamiskriteeriumite alusel, siis selle kandidaadi või töötaja kohta. Et mida on siis võimalik teada saada, on siis näiteks inimese kompetentsus, ehk siis teadmised, oskused, hoiakud, käitumised, arengupotentsiaal, võimekus, motivatsioon, isikomadused. Et ja oluline on siis teada, et mida me tegelikult soovime nagu teada selle inimese kohta. Et ja kasutada siis on võimalik erinevad meetodid nende asjade teada saamiseks, ehk siis osad on teaduslikud meetodid, teised mitte teaduslikud meetodid. Kui tuua näiteks näide mitte teaduslikud meetodist, mida väga tageli ma ise oma töös näen, mida kasutatakse näiteks kõhutunne või esmamulje. Et ma ei ütle, et need on kuidagi halvad või ei sobi, aga kindlasti sinna juurde tasuks võtta ka teaduslike meetodeid. Et lihtsalt nende ennustusväärtus või usaldusväärtus on erinev. Ja õigesti läbi viidud hindamine, kui ta on objektiivne, ta on täpne, valiidne, reliaabne, siis ta lihtsalt annab õigemat infot, et teha parimaid otsuseid. Mm-hmm. Et siit ei minu jaoks väga hästi kõlama just hindamise kasutamine värbamisprotsessis. Et Raine, sina juhid Eesti Energias väga suurt ja strateegilist valdkonda ja just inimeste juhi ja juhtide juhina kuulub su igapäeva töö hulka kindlasti ka värbamisotsuste langetamine. Täkki sa tood välja, et mida sina otsuse langetamisel arvesse võtad, et millele sa toetud, kui sa värbamisotsust teed? Väga palju mul nagu värbamist ei olegi tegelikult, et palju rohkem on isegi oma meeskonna arendusega seotud teemasid ja sealt tuleb ka hindamine. Et Eesti Energia tervikuna viimasel paar aastal on kuskil selline ligi 300 värbamist aastas ja
nendel värbamiskonkursil osaleb meil tuhandeid, 6-7000 inimest. Me kõigile loomulikult seda hindamist ei tee. Ütleme, erinevat hindamist me teeme kuskile 1000 inimesele, sellest 6-7000, kes meil läbi käib. Ja oleneb ka ameti kohas, see hindamine on ka erineva nii-öelda keerukusega. Et mõne hindamine on lihtsalt väike testikene. Selline testikene ei ole väga kallis, seal 25-35 eurot. Aga kui me värbame või otsime omale juhti, siis need, kes finaali jõuavad konkursiga, nendel teeme väga põhjalikud hindamised, erinevad testid, intervjuud, vestused, see on terve kompleks. Selline komplekt on ka kallim, suurusjärgus juba kuskil 1000 eurot. Ja koos testide ja vestlusega me siis püüamegi välja selgitada värbamise puhul, et mis on selle inimese nii-öelda motivatsioon, ambitsioon, rääkimata kogemusest ja sellist asjadest, aga teeme ka sellist küsitlust, et püüame aru saada, kas ta jutt on loogiline, kas tal on jutus nii-öelda seosed paigas, kas püüame aru saada, kas tema väärtused sobivad meile, kas tema hoiakud sobivad meile ja üks parim test koos vestlusega on see, et välja selgitada inimese nii-öelda loomupärane käitumine. Üks asi on see, et inimene tuleb vestluse, ta püüab ennast müüa ja tihti peale inimene müüb ennast väga hästi. Inimesel on välja kujunud oma brand, ta müüb seda hästi ja saab ja on väga, väga äge kõik. Aga need testid aitavad jõuda selle inimese päriselt, millukas inimese päriselt sees on, sealt seespool on, et tema selline loomupärane käitumine, tema mõtteviis, tema enesejuhtimine ja tema nii-öelda suhete juhtimine. Kuidas ta ennast juhib, kuidas ta teistega on ja mis moodi tema mõtlemine on. Kas ta kaldub mõtlemises pigem nagu positiivselt või negatiivselt, kas ta on kriitiline või ei ole kriitiline, kas ta oma emotsioone kontrollib kriitilises olukorras või kuidas ta endaga hakkama saab, kuidas ta inimestega hakkama saab, kuidas ta prioriteete seab inimestega, kas ta teeb inimestel vahet või ei tee vahet. Et kõik sellised nüansid me püüame nii-öelda värbamisel või kui inimesel tuleb meile, et soovib tööle tulla, et proovime nagu selgeks teha nii palju kui võimalik on. Mm-hmm. Aga sa mainisid, et kasutate hindamist mitte ainult värbamises, vaid ka siis erinevatel arendusmeetoditel. Et on sul võib-olla mõned näited tuua, et millal sa just hindamisinfot oled eriti arvesse võtnud? Jaa, mul on, viimane oli nüüd alles hiljuti, alustasime protsessiga märtsis-aprillis. Üks juht tuli meile ja lõpetasime talusasustööle meil kõikmas augustis. Samuti oli vestus, oli hindamine ja tegemist on siis selline inimesega, kes on vastutusrikkal ametikohal, aga selgelt nii-öelda kasvav, tohutu potentsiaaliga inimene. Et täna võib-olla natukene on algselt võib-olla need ametikoha nii-öelda kingad veidi suured, aga selgelt, et varsti jäävad need kingad tal isegi väikseks, ma arvan, siin paari aasta jooksul, et seda jällegi seda kandidaati aitas valida ja kindluse saada testide osa, kandidaati hindamine. Teine üks niisugune eraldi projekt oli meil siin 2018-2019 me oma valdkonnas Fontese abiga hindasime kuskil 40 erinevat meie keskastme juhti. Me tegime sellise, see on 2 aasta peale oli jagatud. Kõik juhid said oma tagasisidet, said personaalselt tagasisidet, mis on nende arengu nii-öelda kohad, mida võiks vaadata ja me tegime, ostasime omale nii-öelda juhtide järelkasvu pingi sealt, et kes võiks olla kas tütarettevõtetes juhid või juhatuse liikmed kuskil, et sellise analüüsi ja inimene ise sai sealt ka tagasi. Ja kolmas näide võib-olla, mis meil on veel, kus me hindamist kasutanud, on see, et see on nüüd väliselt, et ma olen osalenud ka Fontese mentoriprogrammis ja seal kui on meil samuti väljapoolt mõni juht, olgu siis kas riigiametnik või siis mõne teise ettevõtte töötaja, siis me oleme jällegi ma olen olnud mentorirollis ja selleks, et mentorirollis olla, ma olen võtnud ja palunud tal teha ka need testid läbi, need hindamised testid, et ta annavad mulle nagu ja talle ka pildi, mis need, ja siis me oleme välja valinud 2-3 kohta niimoodi, mida me siis oleme järgmised 6 kuud nii-öelda süsteemselt
vaadanud, jälginud ja nagu parandanud, et noh, mul on olnud viimasel 3-4 aastal üks 5-6 sellist inimest, kellega ma olen niimoodi tööd teinud perioodiliselt ja on olnud väga palju abiks. Ma ise olen ka seda kasutanud. Ja veel, kus hindamine on nagu aluseks, on see, et kui inimene on juba meile tööle tulnud, oletame, et oli konkurs, ta võitis konkursi ära, tuli meile tööle, siis me oleme vahest võtnud välise coachi või siis nii-öelda väljapoolt inimese, kes aitab teha sisseelamisprogrammi või onboardingut nii-öelda, et aidanud ja siis oleme ka talle annud selle hindamistesti tulemused, et nende abil siis aidata inimese seda kohta järele, et mis on meie pool. Näiteks kui me soovime, et see inimene oleks hästi nagu, noh, seal teeks mingid muudatusi, et muudatuste juhtimise koha pealt me anname nagu selge signaali või noh, et aitame, et need on need kohad, mida me tahame, et oleks teistmoodi ja mis siis selleks tegema peab siis koos välise mentoriga jällegi selline 3-4 kuud või 5 kuud, selline periood, kus siis inimene aitab teisele inimese sisse elada, aga aluseks on jällegi see hindamine olnud, et me kasutame seda ikka väga laialt oleme kasutanud. Mm-hmm. Väga läbimõeldult tõesti ma kuulen, et te kasutate seda. Aga enne sa mainisid ka neid asju, et mida sa värvimisotsuse tegemisel arvesse võtad, aga ma uuriksingi, et mis on teie mõlema arvates need kolm peamist nii-öelda omadust selle kandidaadil, kes teie juurde nii-öelda vestlusele tuleval, et mida tööandja siis tänapäeval sellest kandidaadist nagu ootab ja otsib või hinnaks proovib määrata? Traine. Tänapäeval tihti inimene, kes tuleb nagu vestlusele, minu kogemus on, ta on juba ise väga teadlik, ta on juba selline välja kujunenud inimene, isiksus, tal on väga selged, aga tööandjana üha rohkem, mida meie ka soovime, on see, et ta oleks selline kiire õppija ja teeb omale, sukeldub, teeb omale teema selgeks ja oskab seda siis ka esitada niimoodi läbipaistvalt, noh, selline võime peab inimesel olema, et ta teeb omale nii-öelda isegi juhid, teevad pulkadeni valdkonna selgeks omale ja siis esitavad seda. Teine asi, mis omadus, jah, et nüüd me, mida me hindame, et oleks inimene peab olema sitke, ehk ta peaks taluma seda pinget või stressi, noh, seda paratamatult meil jällegi minu kogemusega, et seda on tähtajad, on eelarved, on ülesanded, tuleb, sõidab päeva jooksul, tuleb sisse mingi asi, mis tuleks omiseks ära teha, noh, tuleb, sa pead olema vormis ja sa pead suutma oma elus settida niimoodi, et sa saad talutseda. Et see kas painlik olema, et no midagi sa annad järgi, et sa pead suutma planeerida oma elu korraldada nii, et see stress siin ära ei tapa. Ja kolmas võib-olla omadus, mida me veel hindame, on selline, et ei istu ja ei oota, kui sul mingi ülesanne antakse või sa peaks ise olema proaktiivne, iseseisev ja originaalne niisugune, et initsiatiivikas, et ise tõmba omale teemasid lauale, lahenda ära ja paku välja. Et võib-olla sellised kiired sellised kolm asja, et kiire õppija, detailid selleks, teiseks vastupidavus ja kolmandaks ise ole proaktiivne. Jaani? Jaa, ma väga toetan Raine sellist arvamust, et minu hinnangul ka selline loovus, uuendusmeelsus, innovaatilis, eriti täna kiirelt muutuvas keskkonnas ülioluline. Samamoodi probleemide lahendamise oskus, ehk siis probleemid on aina kompleksemad ja aina keerulisemad, ehk siis kuidas siis lahendada erinevaid siis tööalaseid probleeme. Lisaks kindlasti, millest Raine rääkis, õppimis- ja kohanemisvõime muutustega toimetulek jällegi tänu sellele kiirele keskkonnale, nii väliskeskkonnas kui sisemiselt ju asjad kuidagi efektiivistuvad. Ja võib-olla viimasel ma tooks sellise meeskonna ja koostööoskuste poole, sest väga palju eesmärke saavutataksegi koos, et see on üha enam oluline selline oskus. Et Eesti Energia üks väärtus ja millest treeneriks või proaktiivsus ja selline on ka minus sõltub väärtus, ehk siis see on ka kindlasti asi, mida just see vastutuse võtmine, millest ka Raine rääkis, on kindlasti oluline, eriti Eesti Energias. Mm-hmm. Ma olen hästi nõus, et minu jaoks on ka, et need on väga-väga olulised ja hea on ka see, et tegelikult need kõiki omadusi on ka hindamise läbi võimalik nii-öelda kandidaadis ja olemasolevas töötajas ka mõõta. Et Anni, äkki sa selgitad natuke, mis on need erinevad meetodid, mida hindamisel kasutatakse?
Ja, et hea meelega Eesti Energias meil on siis väga suur valik erinevaid meetodid, mida me oleme rakendanud ja rakendame edasi. Et ma arvan, kõige sellisem sagedasem ongi selline CV-analüüsil siis põhinev vestlus ja fokuseeritud intervju. Et seda me praktiliselt siis kasutame igas meie värbamisprojektis. Lisaks aga ka isiksuse testid. Ehk siis siin me kasutame nii Fontes, OpenQ-d ja Vopit või siis Tripod isiksuse teste, samamoodi võimekusteste, et siin me kasutame pigem numbrilis ja siis verbaalset võimekust hindame. Lisaks kodutöid, seda see on ka just, et hinnata, et kas see anda mingi reaalne ülesanne, et kuidas töötaja siis või see kandidaat selle lahendab. Viimasel ajal oleme hakanud üha enam kasutama ka seda, et kaasame tiime siis viimase vooru vestlustesse. Ehk siis, et just see kaasamine on muutunud olulises ka värbamisprotsessis, et tiim saab ise kaasa rääkida, et nii-öelda kandidaadi või siis uue töötaja värbamisel. Mida me oleme küll vähem kasutanud ja siin võib-olla kasutanud oma partnerid on rollimängud ja strateegilisi ülesandeid, just see strateegilisi juhtimise ülesandeid. Et aga just see amplua on väga lai, mida me oleme kasutanud, et kindlasti tuleb ka selles valikul, kui me hakkame hindamismeetodit siis valima, selleks teha, et mis eesmärgil me hindame, keda me hindame, et mis positsioonile see inimene tuleb. Ja mis on need omadused tegelikult, mida me siis hinnata tahame ja see siis on selle meetodi valikul väga oluline. Mm-hmm. Kas mainisid isiksuteste ja võimekusteste? Mm-hmm. Tundub, et esialt nagu väga sarnased asjad, et mis nende erinevus on, et mitte neid sassi ajada? Just, isiksutestid siis põhinevad inimese isiklikul enesehinnangul ja nende annab siis teada või siis... nende põhjal on siis võimalik aru saada, et milline on nad käitumisviisid või milline on see mõtlemine selline inimese või isikomadused. Kui me räägime võimekustestidest, siis nemad pigem ennustavad seda, et milline on see potentsiaal inimesel, kohanemis või arengu potentsiaal või siis ka ennustab sellist tööalast toimetulekut. Ja need jagunevad siis kolmeks, on numbriline, verbaalne ja ruumiline võimekus. Ja Eesti Energias, nagu ma juba ennem ka ütlesin, pigem me kasutame siis sellest numbrilist ja verbaalset võimekus, mida me siis hindame. Mm-hmm. Tundub, et neid hindamismeetodid tegelikult on väga-väga palju maailmas ja kindlasti igaks olukorraks või igaks teatud positsiooniks kõiki neid ei ole vaja ka kasutada. Mille alusel sa selle otsuse teed, et millist hindamismeetodid siin protsessis nüüd oleks vaja just kasutada? Jaa. Ma arvan, et see kõige alus on ikkagi aru saada, et mida meil on vaja. Ehk siis algab ikka sellest lähtülesandest, ametikoha profiili, täpsest sõnastamisest, millised on need kriitilised uskused, teadmised, kokemused, mida meil on vaja, millised on isikuomadused. Ehk siis tuleb teada, et millised on kriitilised, millised on võib-olla need oskused, omadused, kompetentsid tervikuna, mis on nagu head, et sellel oleks ja tegelikult millised ei oma tähtsust. See, kui sul see läht ülesanne või see ametikoha profiil on väga hästi selgelt kirjeldatud, siis on juba palju lihtsam ka meetodit valida. See, mis sind reaalselt ka aitaks selle otsuse tegemisel. Mhm. Aga mul eelnevalt siin vestlusest jäi meelde ja tahaks tulla tagasi selle juurde, mis Raine mainis, et keskastme juhtide suur hindamine just nagu arendus eesmärgil. Me oleme palju rääkinud värbamisprotsessist ja ütleme ka liialt väga paljud ettevõtted kasutavad värbamisprotsessist seda hindamist palju, aga arendusprotsessis olemasolevate töötajate nende kaardistus on kindlasti midagi, mida tehakse vähe. Ja siin ma ütlen ausalt, et Lati väga-väga kõrgele Eesti Energiaga tõstnud, et teda läbib väga läbimõeldult ja nii-öelda targalt seda juhtimiskvaliteeti tõsta ja tööjõudu nii-öelda planeerida. Ma küsiski, et mis olid need ajendid, et te nii suurelt selle ette võtsite, et miks te seda tegite, Raine? No kõige selle mõte oli selles, et päris elus, noh, tegelen tootmisega väga palju ja tootmisega on see, et eriti just elektritootmine, õli tootmine samuti tegelikult, et masinad peavad olema töös, aga paratamatult on aegu, kui masinad töös ei ole.
Ja siis hakkad vaatama neid põhjuseid. On põhjused, milles on force majeure, et mis on nagu ettenägematud, sa ei saa midagi teha, ikka juhtub, no läheb katki, midagi kulub ära või kuskilt hakkab midagi lekkima, neid ei saa ette näha. Aga on osa sündmuseid või osa asju, mis on kas tehtud või tegemata see tõttu, et inimfaktor oli mängus. Ehk inimene kas siis teadlikult jätis midagi tegemata või kogemata või informeerinud, no ühesõnaga, ja päeva lõpuks see taandub nii-öelda juhtimiskvaliteedi küsimusele. Et nagu öeldakse, et kala hakkab mädanema peast, et kui juhid ei ole nagu, ei valdkonnas nagu, ei tea, mis toimub, miks midagi toimub minu puhul, siis miks tootmine kas seiskus või miks me alla ei koormanud või üles ei koormanud või ei käivitanud või tootmisplaani ei täitnud. Taga on päeva lõpuks ikkagi ju inimesed ja juhid ja see taandus juhtimiskvaliteedile. Me tegime ka selliseid juhtimiskvaliteedi seminare, kus me siis saime kokku ajurünnaku käigus, püüdsime aru saada, mis on need meie nii-öelda, ütleme, miks me oleme ebaannestunud nendes kohtades, kus me tagantjärgi tarkusena ütleme, et oleks võinud vältida. Meie äritulemus oleks veel parem olnud, meie toodang oleks veel suurem olnud. Et, ja sealt see hakkas peale, et taga on inimesed, juhtimiskvaliteet, seos toodanguga, äritulemustega ja siis hakkasime vaatama personaalselt juba neid konkreetselt juhte. Noh, nagu ma ütlesin, see oli ligi 30-40 juhti, kes seda hindamist 2018-2019 me tegime siin ja sealt iga üks suht sai siis tagasi, et ja meie saime nii-öelda tagasi, et selles osas, et kes meil see nii-öelda juhtide järelkasvu laud on või kes meil üldse juhid täna on. Et seal oli maksimum punkte, sai vist mingi 15 ja nõrgemad said seal võibolla kuskil seal 11 pool või niimoodi, eks ole. Ja see vahemikud me saime sellise hea pingerea ja noh, sealt me oleme ka nüüd teinud väikseid vangerdusi, rotatsiooni, kes kuhu tõstam on saanud inimese isegi seal juhatuse liikmeteks tütarettevõtetes. Tänu sellele oleme andi inimesed kõik said personaalse tagasiside sealt, et mida, et see on selline, noh, oligi, eesmärk oli läbi juhtimiskvaliteedi saavutada parimaid äritulemusi, noh, minu näite puhul siis parimat tootmistulemusi. Ja noh, ma olen ise ka seda läbi teinud seda hindamist ja mulle jällegi annab see nagu rohkem aru mina pildist, et mida ma endas arendama pean, et kui ma ise endast aru ei saa, mis minu nagu nõrgad kohad on, mida ma arendama pean, no kuidas ma siis teisi veel juhin ja kuidas ma teisi siis arendan. Et ma ise olen selle nagu paar korda läbi teinud just selle eesmärgiga, et aru saada, mida see tähendab, kui sellist asja nagu minu peal teha, et mida see tähendab, kui teiste peal sama neid teiste teha, neid vestuseid teha, neid tagasiseid saada. Mina sain väga positiivsed tagasiseid ja senine kogemus nii väljaspoolt, keda me oleme mentorina oleme hinnanud, kui ka seespoolt on samuti positiivne olnud, nii et kõik on nagu väga rahul olnud sellega. Mm-hmm. Ja Anni, mida personaal inimesed nii-öelda sellest suurest projektist nagu said ja mis see nagu ajendas teid seda nii-öelda ette võtma? Ma arvan, et Raine juba väga palju asju tõi välja, aga mida ma võibolla lisaks ongi see, et me oleme Eesti Energias juhtide arendamisega tegelenud siin selliselt süsteemselt ja väga järjepidevalt cirka 4 aastat. Meil on välja töötatud ka enda juhtimiskvaliteedi indeks, ehk siis mida me tegelikult oma juhtidelt ootame, millist käitumist ja ma arvan, et vastu ka seda hinnates sa saadki, nagu Raine rääkis, tegelikult väga hea juhtide järelkasvu lava, sa saad väga palju organisatsiooni üleselt ka ja nii kontserni üleselt kui siis ettevõtte üleselt koostada täpselt sihitud arenguprogramme, ehk siis arendada täpselt neid kompetentse, mida on vaja, et mitte lihtsalt üldiselt arendada. Eks sa saad paremini sihtida, paremini juhtida kogu seda organisatsiooni kultuuri arengut, et seal on tegelikult väga-väga palju kasusid. Et ma arvan, Raine tõi välja ka sellise isikliku arenguplaani vaate, eks siis neid kõiki seda infot nagu väga-väga mitmetes erinevates protsessides on võimalik ära kasutada. Mm-hmm. Aga kas sa personali partneriga selitaksid ka, et kas hindamist tõesti tuleb sinna igas värvumisotsuses ja ka nüüd arendusprotsessides nagu läbi viia või mille aluse selle otsuse teed, millal seda hindamist läbi viia ja nii edasi? Jah, ma arvan, et seda hindamist tehakse iga kord. Küsimus lihtsalt, et millised meetodid kasutab või kuidas seda läbi viiakse. Ehk siis, kui me räägime ka ju, noh, ütleme, struktureeritud intervjuust või me räägime mingitest aruteludest analüüsest, on kõik ju hindamine, olukorra hindamine.
Küll aga mõnikord ei ole mõtet panustada, nagu kasutada siis suurt hindamiskeskust, et kombineerida erinevaid hindamismeetodeid, et see ikkagi tuleneb sellest eesmärgist, mida me saavutada tahame, mida me mõõta tahame, mida me teada tahame ja mida, mis on siis see väljund, kuhu me välja ka tahame jõuda ja sellest tulenevalt tuleb neid meetodeid siis valida. Mm-hmm. Aga Raine, sa mainisid, sa oled ka ise hindamist nii-öelda läbinud. Et äkki sa natukene tood välja, et mis on hindamismeetodid olid, mida sa läbinud oled ja mida sa enda kohta selles hindamisprotsessis ka teada said siis? Jaa, ma olen teinud selliseid teste nagu OPQ ja tripodi test ja siis ma olen teinud Fontese juhtide kompetentsimudeli testi ja selline meeskonna test nagu TeamScope. Et no, need on need nimed võibolla, kes selles valdkonnas toimetavad, need võibolla teavad neid. Ja mis ma sealt olen saanud, ma olen teinud neid paar korda, vahega, suure vahega. Et esimest korda äkki ma tegin mingisugune üle 15 aasta tagasi ja nüüd illuti ma tegin võibolla 2-3 aastat tagasi neid teste. Need testi tulemused on veidi muutunud ka ajas. Et inimene on küll sama, aga tulemused on olnud muutunud paremas suunas. Ja mis ma sealt teada olen saanud? Noh, eks üks asi, mida sa teada saad, on see, mida sa ise ei taha väga tunnistada, oma nõrkused. Ja noh, need samad testid, kuna näiteks samas OPQ test, mis on üks põhilisemad, mida me oleme kasutanud, annab sinu loomupärase käitumise, mitte sinu nii-öelda tegeliku käitumise, siis sealt sa saad nagu vähemalt näed, et loomupärane on selline, et noh, siis tegeled nende teemadega või noh, teadustad endale oma nii-öelda need probleemid ja siis tegeled nendega, et noh, kui minust konkreetselt rääkida, siis noh, selgelt ma olen selline meeskonnamängija, ma olen nõudlik enda ja teiste suhtes ja ma noh, kui midagi ma alustan, ma reeglina viin ka lõpuni. Ma suudan pikalt olla töötada suure stressiga, samas ma olen ka painlik, olukord muutub, aga minu ütleme nõrgemad pooled on kindlasti selline jutukus, suhete juhtimine ja see ei ole mul loomupära, et me ka esinemine ei ole mul loomupärane meelistegevus, et ma kõike neid, aga kui sa teadustad neid asju, samas mulle jälle hoian väga oma suhte võrgustiku aastakümneid väga tugev, et ma olen energeetikast kogu elu olnud ja ma energeetika on mul ka hobi, siis mul on see oma võrgustik, väga tugev võrgustik juba 20 aastat, et need suhted, mis mul on loodud, neid ma hoian ja no, mitte nüüd ei arenda ja nii tohutult niimoodi, aga no, nad on mul olemas ja see on minu nii-öelda, aitab mind ka minu töös. Ütleme, testid aitavad nagu näidata, mis on sul need nii-öelda head omadused või nii võib öelda ja need asjad, millega tuleb siis nagu tegeleda või siis teadustan nad omal, sest tegema neid ei muutu, ma olen ikka niisugune nagu ma olen, aga vähemalt kui sa teadustad nendega ja siis tegeled nendega ja pöörad nendele tähelepanu, see aitab mul teha paremat tööd ja on aidanud ka paremaid tulemusi saavutada. Mhm. Ja Anni, kas ka sina oled hindamismeetodid läbinud ja midagi enda kohta teada saanud? Jaa, olen küll. Ma olen samamoodi nagu Raine ikkagi tahanud isiklikku kogemus saada. Ehk siis ja ennast pigem ka, kuna ma olen hästi arengule orienteerit ise, et ma igast arenguvõimalusest haaren ise ka kinni või arenemisvõimalusest, siis minu testid või siis tulemusel sain kinnitust, et ma olen pigem selline vastupidi Rainele selline ekstravert, ehk siis ma võin just vastupidi ollagi väljapoole suunatud, seega ma pean väga selgelt ka mõnikord hetkel siis kohandama ennast vastu siis suhtluspartnerit, ehk siis kui mina olen vastupidi jutukas või väga pigem domineeriv või selline väljendusrikas, siis ma tegelikult pean andma teisel aega, ja kohaneda või siis vastu ja samamoodi nagu, et testitid välja, et ma olen kiire mõtleja, mis siis tähendab seda, et mul on endal asjad suhteliselt kiiresti saavad selgeks, aga võibolla teine vestluspartner või koostupartner, kellega ma koostööd teen, vajab võibolla aega, ehk siis ma pean sealt ennast siis nagu tagasi tõmbama ja anma talle seda aega. Ehk siis minu mõelest nende isiku omaduste puhul ongi see, et ükski omadus ei ole halb ega hea,
vaid nad omadused on mingis situatsioonis nagu tugevused ja mingis hetkes nad võivad olla lihtsalt sinu takistajad. Aga sa, kui sa nendest oled teadlik, ehk siis läbi ka hindamist ja sa saad seda doseerida, saad seda juhtida, saad ise oma koostusjuhteid ka paremini juhtida. Et, ja mis veel Eesti Energias, miks me ka võib-olla sellist hindamist teeme, on just see teadlikkuse tõstmine ka inimestes endas. Et, ja meie üks selline suuri väljakutsed või sellised eesmärke võib-olla ongi see, et panna inimesed oma loomupäraseid tugevusi kasutama, anda neile võimalus tegelikult ülesannete siis, või projektide näol neid rakendada. Ehk siis arendada tugevusi, see on ka üks Eesti Energia, üks selline alustala, millele me kogu selle inimeste juhtimise oleme seadnud. Mm-hmm. Ja ma lausult tunnistama, et mina olen sellised kergemaid hindamisi meetodeid nii-öelda läbinud, isiksuse testid ja võimekustestid. Aga sellist suurt juhi hindamiskeskust ei ole. Ja teid kuulates mul tekis täitsa nagu huvi ja initsiatiivise asi nüüd enda jaoks ka ette võtta, et läbi teha ja rohkem nii-öelda sügavalt informatsiooni enda kohta teada ka saada. Aga Anni, kas sa soovid midagi veel hindamiste kohta lisada või välja tuua, millest me veel rääkinud täna ei ole? Võib-olla ma lisaks või lõpetuseks ja ütleks seda, et kui hindamine ette võtta, et siis proovida ikkagi kasutada seda tulemust võimalikus paljudes kohtades ära. Et see on ressursimahukas, me saame sealt väga palju infot ja mõelda siis selle peale, et kuidas seda enda väärtuseks siis nagu teha. Et kasutada nii nagu Raine rääkis onboardingu protsessis, et millised on tegelikult need olulised aspektid, mida see inimese onboardingu või siis sisseelamisprogramm peaks sisaldama, et ta tegelikult õnnestuks arendamises, isikliku arenguplaani vaates, vaatame, et kuidas ma siis, kas need olulised võib-olla on arengupotentsiaal on täna üldse on minu töös oluline, kas neid üldse peakski arendama või ma peaksime keskenduma hoopis sellele tugevusi võimendada. Mida ma veel võib-olla ütleks, et kogu see hindamine ka meeskondade vaates, et me oleme kasutanud väga palju, millest Raine rääkis Teamscope'i samamoodi, ehk siis see on ka selline meeskondade siis analüüsimeetod ja arendamise meetod, et kui me oleme need tiimides teinud, siis ma näen, et see edendab või arendab inimeste teadlikus üksteise omadustest, üksteise isikomadustest, Ja võib-olla ka nendes kohtes, mis on nendele ise äralikud. Ehk siis tiim saab ise teadvustada, rääkida, et mida ta tiimilt ootab, et tema töö oleks õnnelikum, parem, koostus ujuvam ja nad saavad teha ka ühiseid kokkulepeid selles osas. Et või siis karjääriplaneerimisel, et mõelda, et millised on siis minu need tugevused, kuhu ma võiksin oma järgmise nagu karjäärisammu seada. Et Eesti Energias meil on täna cirka 4500 inimest, kes töötavad väga mitmetel erinevatel ametipositsioonidel, ehk siis ka kujundada karjääri organisatsiooni sees, et neid võimalusi või siis juhtidel planeerida tegelikult pikaajaliselt ka sellist juhtide järelkasvu, et meil oleks tegelikult neid hea häid juhte organisatsiooni sees, keda me ise saame siis kasvatada, arendada, et kutsun siis üles kõike organisatsiooni mõtlema laiemalt, Ja meie käest ka nõu küsima või kaasa mõtlema ja meid kutsuma või siis välised partnerid nagu Fontes, et kindlasti sellest on, see on väga paljudele erinevatele protsessidele inimestele kasu. Mm-hmm. Aga suur aitäh teile täna siia enda kogemust ja teadmiseid jagama tulemast. Hindamine kindlasti on väga põnev valdkond ja kasulik mitte ainult siis nii-öelda personaliinimestele ja värvavatele juhtidele, vaid ka nii-öelda kandidaatidele ja talentidele endile. Ja ma loodan, et vaatajad said siit uut informatsiooni ning võtavad hindamist aina rohkem kasutusele ning suur aitäh teile veelkord ja järgmise kohtumiseni.